Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello guys, good morning. How are you today? Hopefully all of you in a good condition. Okay, today I want to explain about the material that we will learn. But before that, I want to ask you, can you operate a computer or do you know how to use an electronic devices such as microwave or washing machine or even a printer? If so, can you mention or explain the steps or even tips of it? Yes, that is true. I'm sure you all know how. Then, has anyone read a manual or instruction or following step by step how to operate it or how to use it? Usually, when we buy electronic devices, there must be a paper instruction or manual inside. What are the examples? Yes, when we buy smartphones, TV, or even camera and etc. So, from what we have talked about, does anyone know what we are going to learn today? That's right, today's lesson we are going to talk about procedure text. Today we will learn about procedure text related to the manual and technology. Tahukah kamu bahwa semua contoh yang kita bicarakan, mulai dari cara mengoperasikan komputer, kemudian manual yang ada di dalam smartphone box, itu bisa dikategorikan sebagai text prosedur. Okay, now let's have a look at what we will learn from this procedure text. Wait a minute. Okay, so today we will learn about procedure text. What is procedure text? Does anyone know what is procedure text? Yes, procedure text is a text that explain or help us how to make or use something. Prosedur teks prosedur adalah sebuah teks yang memberikan kita perintah atau instruksi untuk melakukan sesuatu. Does anyone know when we need to learn this material, when we need to learn about procedure text? Yes, we have to study procedure text so that we know how to make or do something systematically and correctly. Selain itu, agar kalian mengetahui seluk-beluk dari prosedur teks ini, agar kalian bisa mengidentifikasi teks prosedur dan begitu melihat sebuah teks, kalian bisa mengenali apakah ini itu teks prosedur atau bukan. Oke? Oke, let's go to the next. Okay. Uh, what is this text about? What is this text about? Does anyone know? Ini tuh teksnya membicarakan tentang apa sih? Yes, benar. This text is tells us about how to use a printer. It means that this text is a procedure text. And then, because, how do you know that this text is procedure text? Yes, because there are material and steps, which is the main characteristic of procedure text. Karena ada material, kemudian ada steps yang merupakan karakter utama atau ciri utama dari teks prosedur. Oke, next slide. Okay, let's go to the next slide. Wait a minute. Okay. Okay. Okay, what are we going to learn from this procedure text? Oke, dari yang sudah kalian lihat ini, jadi ada beberapa hal yang akan kita pelajari dari teks prosedur. Pertama, kita akan belajar about the definition, and then the social function, and then the generic structure, linguistic feature, types of procedure text, and the last is the example of procedure text. Okay, let's go to the first, that is definition. Okay, wait a minute, I will, yeah, please. Yes, okay. Can you see? Okay. Also, here are four definitions of procedure text. But all of these definitions are not wrong. I just want to give some references to the various definitions of this procedure text. Okay. For the first definition, wait a minute. Procedural text is a text that explains or helps us how to make, use, or doing something. Teks prosedur adalah sebuah teks yang memberikan kita perintah atau instruksi untuk melakukan sesuatu. Yang kedua, the second definition. Procedure text is a text that is designed to describe how something is achieved through a sequence of actions or steps.
Prosedur teks adalah sebuah teks yang dirancang untuk menggambarkan bagaimana sesuatu dicapai melalui urutan tindakan atau langkah-langkah. Kemudian, the third definition. Wait a minute. Nah, okay, wait a minute. I will geser. Okay, procedure text is a type of text that describes how something can be made or used through a series of steps. Jadi, teks prosedur adalah sebuah jenis teks yang menggambarkan bagaimana suatu dapat dibuat atau digunakan melalui serangkaian langkah-langkah. And the last definition. Okay, procedure text is a text that contains a method, a goal to make or do something with the right step-by-step sequentially to produce the desired goal. Teks prosedur adalah teks yang berisi cara, tujuan untuk membuat atau melakukan sesuatu hal dengan langkah demi langkah yang tepat secara berurutan sehingga menghasilkan suatu tujuan yang diinginkan. Okay, that is the definition of procedure text. And then the social function. Wait a minute. Okay, now we are going to talk about the social function of procedure text. So here are two kind of social function of procedure text. First, wait a minute. Yes. First, to show how something is done through sequence of steps which enable the reader to achieve the goal. Tujuan social function dari teks prosedur adalah untuk menunjukkan bagaimana sesuatu itu apa. Misalnya how to use a blender. Sesuatunya itu bagaimana cara menggunakan blender yang dilakukan melalui urutan langkah-langkah. Urutan langkah-langkah itu misalnya first apa, kemudian setelah itu apa, then apa, begitu ya, yang memungkinkan pembaca untuk mencapai tujuannya. Tujuannya itu apa? Ya, agar bisa tahu bagaimana cara menggunakan blender. And then the second social function is to explain steps or instruction to make or operate or do something. Teks prosedur sendiri bertujuan untuk memberi petunjuk tentang langkah-langkah atau metode atau cara-cara dalam membuat, mengoperasikan atau melakukan sesuatu. Okay. I have something about the social function that you have to remember. Please remember and take note that the purpose or social function of procedure text is always in the title. Digarisbawahi anak-anak, dicatat bahwa tujuan atau purpose atau social function dari procedure text itu selalu ada di bagian judul. Ingat, purpose dari procedure text itu di mana tadi Miss Lutfiah bilang? Yeah, that's great, di judul, in the title. So, for example, the title is how to operate a computer. It means that the purpose is to tell how to operate a computer. Jadi misalnya judulnya itu how to operate a computer, bagaimana cara mengoperasikan sebuah komputer. Berarti tujuan atau purpose-nya itu is to tell how to operate a computer, untuk menunjukkan bagaimana mengoperasikan sebuah komputer. Okay, let's go to the next. Next, we are going to learn about generic structure. Wait a minute. The generic structure. Okay. Okay, and then the generic structure. Seperti yang kalian lihat ada 4 generic structure dari teks prosedur ini, tapi yang paling utama itu 3 ini ya. 1, 2, 3. Yang terakhir result ini optional, jadi boleh ditulis boleh tidak. Okay, first. Goal or aim. Contain the purpose of the activity or the text or things to be done or made later. Berisi tujuan dari kegiatan atau teks atau hal yang akan dilakukan atau dibuat nanti di teks itu. And then provide information about the intent and purpose of the procedure and predict a conclusion. Jadi memberikan informasi tentang maksud dan tujuan prosedur dari teks ini dan memprediksi kesimpulannya nanti apa gitu ya, hasil akhirnya apa. Seperti yang disebutkan tadi, bahwa tujuan itu letaknya di mana tadi? Ya, betul, di title, di judulnya. The second is the material. Contain the material and sometimes the tools needed to make an item or do something. Or it contains the material that are used in the process. Kedua itu material atau tool, atau dalam bahasa Indonesia kita biasa menyebutnya bahan-bahan begitu ya. Berisi bahan-bahan dan terkadang alat-alat yang dibutuhkan untuk membuat suatu barang atau melakukan sesuatu di dalam teks prosedur ini.
atau berisi yang pokoknya ini tuh isinya bahan-bahan begitulah ya, apa yang dibutuhkan dalam steps ini nanti. Yes, of course. Misalnya, for example, how to use a washing machine. Of course, the tools, the materials that we need is a washing machine, and then the clothes atau baju yang akan dicuci, and then water. Ini pasti banget ya kita butuhkan. Kemudian deterjen atau sabun untuk membuat baju kita bersih. Dalam procedure text, material bersifat optional, jadi boleh ada, boleh tidak. Biasanya dalam contoh teks prosedur ada yang materialnya ditulis, ada yang tidak. Kalau materialnya cuma satu begitu, biasanya tidak ya. Oke. And then after the material is steps or method. List of sequences of instruction or activities to achieve a goal in the correct sequence or steps. Serangkaian langkah-langkah atau tips yang harus dilakukan. And then it is content of the steps to make something in the goal. Daftar urutan instruksi atau aktivitas untuk mencapai tujuan dalam urutan langkah yang benar. Jadi ini di bagian ini tuh ada langkah-langkah yang dibutuhin yang harus dilakukan. Ini tuh harus urut, misalnya pertama first apa, then apa, finally apa, the last apa, begitu ya. And then result. Okay. Result contains the final result of what has been done by the steps taken. The result of a series of steps that have been carried out. Jadi ini berisi hasilnya apa sih dari teks prosedur ini? Misalnya how to operate a computer. Jadi hasilnya ya kalian jadi bisa untuk mengoperasikan sebuah komputer. Kalau ini teks prosedurnya tentang itu tentang resep ya. Jadi kalian bisa tahu bagaimana cara membuat resep itu, makanan atau minuman itu. Kalau teknologi ya misal how to use a blender, ya jadinya kalian bisa tahu bagaimana sih cara menggunakan blender, resultnya itu ya. Tapi biasanya result itu nggak ditulis. Oke. Okay, next is we are going to talk about the linguistic feature. Linguistic feature ini bisa juga disebut the characteristics of procedure text. Bisa disebut linguistic feature, bisa juga disebut karakteristik, atau bisa juga disebut unsur kebahasaan dari teks prosedur. Oke. Okay, for the linguistic feature of procedure text, there are 6 linguistic feature. First is simple present tense. Okay, use the first form of the verb or word that don't get any affixes. Jadi menggunakan teks prosedur ini menggunakan kata kerja bentuk pertama, present, atau tidak mendapatkan imbuhan apapun, atau kata yang tidak mendapatkan imbuhan apapun, begitu ya. For example, is serve, pour, place, put, something like that. And then after using the simple present tense is using imperative sentences. What is imperative sentences? Imperative sentences itu adalah kata perintah atau kalimat perintah. Jadi misalnya di prosedur teks itu menyuruh orang kan ya, jadi pasti kita memerintahkan dia kayak letakkan ini, potong ini, kemudian tekan ini, begitu ya. Contohnya is put the battery, pour the water, and etc. And then for example, another example is click, turn on, cut, gitu ya. And then after imperative sentence, procedure text also using action verb. What is action verb? A verb that indicates physical activity, yaitu kata kerja yang menunjukkan kegiatan fisik. Misalnya mix, make, take, boil, cook, turn, dan lain sebagainya. Biasanya gini tulisannya. Biasanya itu bukan I plug the cable into the socket, tapi langsung ke plug the cable into the socket. Langsung bukan saya mencolokkan kabel dicolokkan gitu ya, di electricity dicolokkan gitu ya, bukan saya mencolokkan kabel di colokan listrik gitu, bukan, tapi langsung kata kerjanya gitu, langsung ke action verbnya, langsung tanpa ada subjek, misalnya langsung colokkan kabel ke colokan gitu, jadi langsung ke verbnya, langsung ke action verbnya tanpa ada subjek begitu ya, paham ya? And then using temporal conjunction. What is temporal conjunction? Temporal conjunction ini bisa juga disebut numbering. Numbers that indicate the sequence of activities. Angka-angka yang menunjukkan urutan kegiatan. Misalnya first, after that, next, then, the last, gitu ya. And then after that using conjunction atau kata penghubung.
Kata penghubung itu apa? Kata penghubung itu connecting word that connect one step or activity to another, so that there is a clear coherence. Kata penghubung yang menghubungkan langkah satu dengan langkah lainnya atau kegiatan satu dengan kegiatan lainnya, agar sehingga itu terjadi keruntutan yang jelas. Jadi pembaca itu tidak bingung gitu ya, tahu urutan langkah-langkah pertama apa, kedua apa gitu ya. For example is then, while, next, after that, finally, and etc. Begitu ya. And then using adverb. Oke, menggunakan kata keterangan to state the details of time, place in an accurate way. Untuk menyatakan rincian waktu, tempat, caranya akurat. Dengan caranya akurat, misalnya for 5 minutes, 2 hours, into some part, etc. And then menggunakan adverb, kata keterangan to express stages and sequences. Untuk menyatakan tahapan atau urutan, misalnya the first, the second, the third, the last, begitu ya. After we are talk about linguistic feature or characteristic atau unsur kebahasaan dari teks prosedur, sekarang now we are going to talk about the types of procedure text. Jadi teks prosedur ini ada beberapa macam begitu ya. Ada sekitar ada tiga macam begitu ya, yaitu how something works, how to do certain activities, and the last is related to human behavior. Kita akan membahasnya satu persatu. Okay, the first type of procedure text is how something works. How something works procedure text that explain how something works or how to use an instruction or operation manual. Prosedur teks yang menjelaskan bagaimana sesuatu bekerja atau bagaimana menggunakan instruksi atau operasi manual. For the example is how to use computer, how to record video, how to use Blender, how to use a printer, something like that. And then is okay, how to do certain activities. Procedure text that instructs how to do certain activities. For example, how to make a noodle, how to dance, how to play basketball, how to make a basketball, how to play basketball, how to make a noodle, how to dance. Jadi aktivitas tertentu gitu yang spesifik begitu ya. And then after that is related to procedure text that is related to human behavior. Procedure text yang berhubungan dengan perilaku manusia, misalnya how to success, how to live happily, how to be a good person, begitu ya. Oke, sedangkan yang akan kita pelajari pada kesempatan kali ini itu kita akan lebih fokus kepada how something works. How something works about technology or manual. Yang ini yang hijau ya. Oke. Wait a minute, saya akan memindahkan ini terlebih dahulu agar tidak menghalangi. Okay, the last is we are going to talk about the example of procedure text. Oke, harus dipindahkan ini ya, kemana ini? Ke sini. Ke sini sepertinya. Ke sini ya. Okay, this one is the example of procedure text that is related to manual or technology, yaitu how to insert SIM card or cell phones. Okay, can you give another example of procedure text that is related to manual or technology? Yes, that's right. Thank you for answering. Okay, so there are many examples of procedure text that is related to manuals and technology. Nah, benar sekali ada banyak contoh dari prosedur teks manual dan teknologi ini. So, but now let's analyze or identify the goal, generic structure, and then the linguistic feature of this text. Kita akan mengidentifikasi tujuannya, generic structure-nya, dan juga linguistic feature atau unsur kebahasaannya. Okay, does anyone know what is this part? What is the name of this part? Yes, that's right. This part is the goal or aim atau tujuan atau purpose-nya. Goal-nya tuh ini ya, seperti yang sudah saya katakan tadi bahwa goal itu pasti ada di judul. Okay, and then does anyone know what is the name of this part? Yes, this part is called material atau bahan-bahan. Oke ya. Apakah sudah terlihat? Oke. Setelah material atau bahan-bahan, kemudian ada yang tahu nggak? Does anyone know what is this part? What is the name of this part? Yang saya kotak
berkotak biru ini. Yes, this part is called steps or methods. Oke ya, kelihatan ya ini steps atau metodenya. And then first after that next ini apa? Ada yang tahu nggak apa namanya ini? Yes, this word is called temporal conjunction. First of all, pertama apa? Itu temporal conjunction. Press the locking catch and slide the cover, then leave it, blah blah blah. Press the locking catch. Ini itu namanya itu simple present tense. Simple present tense, and then press bagian yang saya kasih warna kuning-kuning ini simple present tense. Oke. Kemudian press, push, slide, put, slide. Ini namanya action verb. Seperti yang sudah saya katakan tadi bahwa action verbnya itu tanpa subjek. Jadi langsung ke verbnya, langsung ke action verbnya begitu ya. Selain ini itu action verb, ini juga namanya apa? Ada yang tahu nggak? Yes, this word is also called imperative sentences. Ini juga namanya imperative sentence. Soalnya kan nyuruh ya, press the, tekan, kemudian slide, itu put, letakkan, slide, itu ya, itu kan menyuruh begitu ya. And then carefully look into place, ini namanya apa? Ada yang tahu nggak? Yes, ini namanya adverb. Jadi memberikan keterangan bagaimana sih harusnya SIM card diletakkan, yaitu dengan hati-hati. Kemudian slide the cover forward button of the phone until sampai apa? Sampai lock into place, sampai terkunci gitu ya. Oke. Oke. Nah, ini yang sudah saya katakan tadi. Yang kuning itu, ini present tense, simple present tense. And then, yang ini kan saya bedakan ya, ada miring juga garis bawah. Nah, miring itu buat mengindikasikan imperative sentence. And then, yang saya garis bawah ini, the underlined word is, itu action verb. Nah, jadi ini tuh action verb sekaligus imperative sentence, sekaligus juga ini present tense. Yang merah ini, temporal conjunction. And then yang warna biru ini adverb, yaitu menjelaskan lebih detailnya bagaimana begitu ya. Kalau adverb yang waktu time itu for example tadi for 2 minutes, for 5 minutes begitu ya. Oke. Oke, that was my explanation. That was the explanation from Miss Lutfiah. Itu tadi penjelasan dari saya ya. Apakah semuanya sudah paham? Oke, saya pikir semuanya sudah paham ya. Okay, so I want to review what we have learned today. Today we have discussed and learned about the definition, social function, generic structure, as well as linguistic feature of procedure text. Kita juga sudah Ms. Lutfiah has also shown an example of how to analyze procedure text. Kita tadi juga sudah analisis bareng-bareng ya, identify bareng-bareng sebuah contoh dari teks prosedur. Oke. Well, that's all for the lesson today. That's all the material for today. Thank you for watching. Have a great day and see you. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.